हरिः ओम्। Shri Gurubhyo Namaha. These shlokas are recorded by separating the stanza word by word for easy learning. Please share your feedback in the comment. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Sriman Narayaniyam Dashakam 34 Shloka 10. Bhuyah Tanvim Vichinvan. Bhuyah Tanvim Vichinvan. Bhuyastanvim Vichinvan. Bhuyastanvim Vichinvan. Hrutah Dashamukhah. Ahrutah Dashamukhah. Tvat vadhum mat vadhena. Tvat vadhum mat vadhena. Bhuyastanvim vichinvan nahruta dashamukha stvat vadhum mat vadhene. Bhuyastanvim vichinvan nahruta dashamukhastvat vadhum mat vadhena. Iti uktva yate jatayau. Iti uktva yate jatayau. Ityuktva yate jatayau. Ityuktva yate jatayau. Divam atha suhrudah. Divam atha suhrudah. Divamatha suhrudah. Divamatha suhrudah. Pratanoho pretakaryam. Pratanoho pretakaryam. Ityuktva yate jatayau. Divamatha suhrudah. Pratanoh pretakaryam. Ityuktva yate jatayau. Divamatha suhrudah. Pratanoh pretakaryam. Bhuyastanvim vichinvan nahruta dashamukhastvat vadhum madvadhena. Ityuktva yate jatayau. Divamatha suhrudah. Pratanoh pretakaryam. Bhuyastanvim vichinvan nahruta dashamukhastvat vadhum matvadhena. Ityuktva yate jatayau. Divamatha suhrudah. Pratanoh pretakaryam. Grihnanam tam kabandham. Grihnanam tam kabandham. Jaghanitha shabarim prekshya. Jaghanitha shabarim prekshya. Pampa tate tvam. Pampa tate tvam. Grihnanam tam kabandham. Jaghanitha shabarim prekshya pampa tate tvam. Grihnanam tam kabandham. Jaghanitha shabarim prekshya pampa tate tvam. Sampraptah vata sunum. Sampraptah vata sunum. Samprapto vata sunum. Samprapto vata sunum. Bhrisha mudita manaha. Bhrisha mudita manaha. Pahi vatalayesha. Pahi vatalayesha. Samprapto vatasunum. Bhrisha mudita manah pahi vatalayesha. Samprapto vatasunum. Bhrisha mudita manaha pahi vatalayesha. Grihnanam tam kabandham. Jaghanitha shabarim prekshya pampa tate tvam. Samprapto vatasunum. Bhrisha mudita manah pahi vatalayesha. Grihnanam tam kabandham. Jaghanitha shabarim prekshya pampa tate tvam. Samprapto vatasunum. Bhrisha mudita manah pahi vatalayesha. Bhuyastanvim vichinvan nahruta dashamukhastvat vadhum matvadhena. Ityuktva कृत्वा याते जटायौ दिवमथ सुहृदः प्रातनोः प्रेतकार्यं। गृह्णानं तं कबन्धं जघनिथ शबरीं प्रेक्ष्य पम्पा तटे त्वं। सम्प्राप्तो वातसूनुं भृशमुदितमनाः पाहि वाताल एष। भूयस्तन्वीं विचिन्वन्नहृतदशमुखस्त्वद्वधूं मद्वधेन इत्युक्त्वा याते जटायौ दिवमथ सुहृदः प्रातनोः प्रेतकार्यं। गृह्णानं तं कबन्धं जघनिथ शबरीं प्रेक्ष्य पम्पा तटे त्वं। सम्प्राप्तो वातसूनुं भृशमुदितमनाः पाहि वाताल एष। भूयस्तन्वीं विचिन्वन्नहृतदशमुखस्त्वद्वधूं मद्वधेन इत्युक्त्वा याते जटायौ दिवमथ सुहृदः प्रातनोः प्रेतकार्यं। गृह्णानं तं कबन्धं जघनितशबरीं प्रेक्ष्य पम्पातटे त्वं। सम्प्राप्तो वातसूनुं भृशमुदितमनाः पाहि वाताल एष। भूयस्तन्वीं विचिन्वन्नहृतदशमुखस्त्वद्वधूं मद्वधेन इत्युक्त्वा याते जटायौ दिवमथ सुहृदः प्रातनोः प्रेतकार्यं। गृह्णानं तं कबन्धं जघनितशबरीं प्रेक्ष्य पम्पातटे त्वं। सम्प्राप्तो वातसूनुं भृशमुदितमनाः पाहि वाताल एष।